Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 11 kan bulan na Marso taon 2023. Liwat ihatod mi sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon pon Lunes hasta Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa tuyang mga bareta, Mayor Nelson Ligacion, asin Vice Mayor Diasis, nagpahayag kan kanya-kanyang opinyon dapit sa pagiging leader sa opening kan Women's Month celebration. Ang detalye sa haliki Risa Santos. Partners ang trato sa kada saro ni Alcalde Nelson Ligacion asin Vice Alcalde Cecilia Veluz de Asis. Ipinangaki pareho sa bulan nin Marso, sarong aldaw sa naan pag-ultanan. Marso 1 si Ligacion, Marso 3 si De Asis. Haros sabay ang selebrasyon para sa indakan mga katrabaho sa Naga City Hall. Tiyempo pa kan opisyal na pagbubukas kan Women's Month, tema ang Women and Everyone o We for Gender Equality and Inclusive Society na nakasentro sa pagkakapantay-pantay kan babayi sa lalaki maging sa LGBTQ community. Suwak na ehemplo ang parehong opisyal. Hulit akong hahaputon kung si Isay ang mas urago na lider, babayi ba o lalaki, simbag ninda? Sa sitwasyon. Pero ang malinaw sa Muya, iyon na, kumbaga, nagkakaintindihan kami ni Vice Mayor Nene Diasis. So, nagpapasalamat ako kay BM Nene since I became Mayor June 30, 2019 sa Kudgunyan, yaon ang sa iyang bilog na suporta sa mga programa, mga proyekto na pinunan kaito sa Kudgunyan, ipinapadagos asin sa mga maarabot pa. Amat ako na siya ang partner ko. Ang babae, sa kundang lang, they complement each other. Yan lang kaipuhan. Kaipuhan, you support each other, you complement you complement each other. And kung may kakulangan ng iba, ang saro, nagpapanuan kami. Kung may kulang ako, siya ang napano. Kung may kulang man siya, ako ang napano. Yan ang kind of partnership may digdiyo sa lokal na as in, very proud ako na siya ang mayor ko. Parehong prangka sa mga tuyaw si Gun sa duwa, kaya nagkakasinabutan sa mga desisyon para sa syudad. Ay, ako kaya madaldal ako, kaya maprangka tulos ako sa iya. Siya man, yan ang kagayunan digdiyo, miski hubin sa kuya. Pag natutuyaw, inaako niya. As in, ako human. Kung baga, gero kami talaga na nagkakaintindihan. Nakalinyada ang mga aktibidad para sa sarong bulan na okasyon, asin yaon sinda, mangingenot, pero sabay na mabusol kan mga programang ikararahay kan kagabsan. Na sa irarom kan sa tuyang administrasyon, digdi po sa lokal na gobyerno Kanaga, padagos ang pagtulod kan diretso, padagos ang pagpotrihir kan karapatan kan mga kababaihan. Tagos mi si mga programa na dati nang kumbaga dati nang ginigibo, pero dahil kami nagpupunduduman ni Mayor, lalo na si Mayor, dahil siya nagpupunduduman, so ipapadagos and at the same time dadagdagan, hihigitan pa. Enot nang itinampok sa Naga City People's Hall ang legal na asistensya hatod kan grupong Happy Souls ni First Lady Attorney Marian Ligacion. Po ang City Legal sa pangingunot ni Attorney MacGyver Orbina sa si Attorney Raisa Rodriguez, matabang po sinda sa satuyang legal clinic.
Dugang man ang mga produkto, trabaho o pinagkukuanan kabuhayan, pati ang pag-ataman sa kapalibutan. Nagtanom sindanin kahoy sa palibot kan Balatas New Development Site. Ang we po, ibig sabihin, women and everyone. We, women empowerment. So hinahagad po na kada bulan kang Marso, mag-recommit kita na ang sa tuya pong komunidad maging gender fair, as in ang paggobernar maging gender responsive and inclusive. Tatawan doon na mapaurog sa panahon ngunyan ang kusog kan babayi, katuwang ang lalaki asin iba pang miyembro kan komunidad. Para sa Anaga ngunyan, Riza Santos. Yan tras tanto sa ibang bareta, sektor kan transportasyon sa Siyudad ni Naga, dai nagpartisipar sa transport strike. Ang detalye sa Liki Joel Sulina. Dai nag-iba o nagbani ang manlain-lain ni Transport Group kan Bicol asin Siyudad ni Naga sa pinaglansar na nationwide transport strike kang aldaw na Lunes. Kaya man, dagos ang naging biyahe ka mga pampublikong lulunadan, partikular kan mga pampasaherong jeep, buses asin UB Express sa syudad, asin ang biyahe maging sa mga pagtaraid na munisipalidad asin probinsya sa Bicol Region. Sa press release na pinagpalawas kang petsa 5 kang Marso, aldaw na Domingo, kang UB Express National Alliance of the Philippines, Representative Bicol Transport Alliance Federation o BITRAFED, Bicol Intercity Transport Cooperative, Bicol Bus Integrated Operators Association, asin Bicol Jeepney Drivers and Operators Federation na pirmado kan sa indang mga chairman asin presidente na nagsasabing dai sinda mabali sa nasambit na week-long transport strike. Sigon kay Mayor Nelson Ligacion sa roang syudad ng Naga sa maapektaran kung nadagos na magbali sa untok pasada ang manlain-lain na transport group. Kaya man labi ang pasasalamat kang gobyerno lokal hulita dagos sana ang naging biyahe kang mga public utility vehicles sa ibong kang kamawutan kan mga ini na madungugman ng boses kan sa indang sektora. Katakod ka mga isyu na kinakahampang kang mga ini magpuon sa phase out ka mga lumang pampaserong jeepney asin iba pa. Pasalamat po kita sa mga transport leaders, manlain-lain na organisasyon sa indang desisyon na dahil po magbali sa week-long transport strike na nangyayari na ngunyan sa Metro Manila as in ibang parte po kan Pilipinas. Na realisar na mas maray na dahil na lang magbali sa transport strike as in ipadagos po ang sa indang pagkayod. Dahil man po kayan, dahil maapektuhan si usual day-to-day lives kan mga tao digdi po sa laog kan syudad. Para sa Anaga ngunyan, Joel Sulina. Yan tras tanto, miyembros kan media gustong ibali sa konsultasyon para sa mas epektibong implementasyon kan I-Engage Ordinance sa Siyudad ni Naga. Ang detalye sa Liki Riza Santos. Facebook, talagang city sa website, ipopost hopefully later on sa mga barangay hall. Tangani mas epektibong maipautob ang ordinansang I-Engage sa syudad ni Naga, kinatubang kan mga nagbilog kaini ang miyembros kan media. Inilatag liwat ang mga nakapalaman sa ordinansa na nakasentro sa partisipasyon kan ordinaryong namamanwaan sa proseso kan lehislasyon siring kan pagdangog sa komitiba. Ang pagpaabot asin pagresibinin mga komento hali sa mga lehitimong individual ipapaagi sa social media. Alagad issue nin pagsabot kan ordinaryong namamanwaan ang maabot masimbagan sigun sa grupo kan media. How do we make it, how do we filter it, and how do we make it ma-translate into layman's term? Kasi this ordinances, very technical siya. And then yung understanding, di ba, parang kung ako, ordinary people, nasibot ako sa oral daw, di ko yung mabasahon ng bilog. Suwestyon ni Naga City Press Corps President Roy San Ramon, maisalin ang mga tataramon sa layman's terms o mga pahayag na interesante, alagad makatotohanan. Title ang importante ka ang title. Dahil pag nahiling na ninda, siyempre, duman na yung naikot sa siyempre, pag nagka-interest ninda, hindi duman na yan maikot sa buod kayo kumbaga sa kabilugan.
Sa hapot kung mabibilang ang mga komento asin magagamit ini, tanganing maimpluwensyahan ang sarong desisyon sa pigdidiskutir na ordinansa. Di ba sa Naga, ano kita pirmi kitang nagdadamog sa tao. Ito pong sinasabi ng pwede talaga ang ordinaryong tao magbako lang itong magkomentaryo, kundi mag-propose man siya. Ano i-consider man kang mga elected officials tapos pag-ulayan sa inda sa laog kang konseho. No? Rekonosido kan kampo ni Rosales na kaipuhanin masiring pagpautob kan ordinansa, bagay na magigibuhan perminin solusyon urog na kun para sa ikararahay kan kagabsan an obheto. Enero 30 ngunya na taon kan maaprobaran an I-Engage Ordinance. Sa mga maot makabali sa diskusyon kan mga issue kan syudad, bisitahon ang Naga City Government. Sangguni ang panlungsod asin sa iba pang lehitimong social media sites kaini arog kan Facebook. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Free Legal Clinic ipig-opresir kan City Legal Office asin kan FIDA katakod kan nagpapadagos na Women's Month celebration. Aramon ta ang detalye sa haliki Joel Sulina. Nag-ofrecer ang gobyerno lokal kang Syudad Dignaga sa paagi kang City Legal Office asin Federación Internacional de Abogadas FIDA Camarines Sur nin Free Legal Clinic puun aldaw na Lunes sa Kud Biyernes. Petsa 6 sa Kud 10 kang Marso 2023 puun alas 9 ng aga sa Kud alas 10 sa laog kang People's Hall sa City Hall Ground. Sigun kay Attorney MacGyver Gerald Urbina, City Legal Officer. Libre na itatao ang legal services sa gabos na mga residente kan syudad na mawot na mag-aprobisar kay ni magkonsulta o naghahanap ng legal advice gikan sa mga abogado. Pira sa mga pwedeng idulok sa libreng legal clinic. Iyo ang consultation katagod sa battery cases na imbelto ang derechos kan mga kababaihan asin mga kakian. Family law, real estate, unpaid salaries, accidents asin iba pa para man matabangan asin maasistihan ang mga madulok kung paano ini may sasangat sa korte katawang ang mga volunteer lawyers. Matapos kay ni nakatalaan man na magkaigwapa ning kabaying na libreng legal clinic sa iba pang lugar o barangay, opisina maging sa BJMP Female Dormitory ang grupo sagkod pet sa 30 kang Marso. Katakod pa man ginaray kang Women's Month celebration ngunya na taon. Gabos man pong kaso, pwede digding irani kung ano po ang legal problems nindo, nakaipuhan ng kasimbagan, mga kahaputan legal na gusto nindong maaraman kung ano ang pwede nindong gibuhon, pwede pong idulok digdi sa muya sa legal clinic. The most that we can give, of course, is to provide legal advice kung saing opisina ka mo pwedeng magrani, kung anong remedyo ang pwede nindong dulokon sa korte man o administratibo man, sagkod kung ano ang ibang pwede nindong gibuhon maliban sa pag-file ng kaso kung may mga legal kamong concerns. Ano po? Ayan po. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Dulang subuot na papanahon ginibo sa sarong teatro sa sarong universidad sa Ciudad de Naga. Ang detalye sa haliki Risa Santos. Sa kada pagbiiliw nin linya kan mga karakter sa dulang Dream Girl, the second scene sa Universidad de Santa Isabel Auditorium, napapangisi ang mga nagdala. Istorya kan dula ang pag-abot kan pangarap ni April Grace Garcera bilang Zoe na maging parakanta, imbelto ang bilog na barangay Gay. Na natawan hustisya ang papel sa dula arog ni Mr. L asin Justin. Ito kasing role na to, this is a remake of my previous role back in 2010. Kasi ako din yung original na Mr. L dun sa play din namin na I Love Showbiz. Pero ang experience na to is different because this is the first time na binigyan ako ng gay role talaga. And there are no two plays na parehas talaga. Yung yung whole production po ng Dream Girl is there are a lot of challenges po and also mga good things din po. Pero mahirap din po kasi magpatawa, pero at the same time po, at the very end of the day, you will be very fulfilled po, nakapatawa ka ng mga audience. And then
you will find a greater purpose po. Agaw atensyon ang kada karakter sa direksyon ni Alvin Valencia na bilog ang Dream Girl sa laog nin 2 bulan kan mga aktor sa Teatro de Santa Luisa. Every play talaga ginagawa ko yung bawat character may distinct characteristic siya para hindi para-pareho. Saka talagang nag-workshop naman kasi sila. Araw-araw yung rehearsal namin. Kaya yun, parang medyo sanay na sila. Saka bawat isa may time to shine, parang ganun. Sold out ang ticket asin para sa mga nagdalan, sulit ang dula na napapanahon ngunyan. Ang subject matter niya tamang-tama sa mga estudyante. Tapos nakaka-awaken siya ng what is really happening in our country, sa mga aki, sa gabos po. Mixed emotions kasi may part na nakakalungkot, may part na masaya. Rating 1 to 10, I'll make it 9.8. Masaya po. Magayon po. Magayon po. Ang ganda po. Ang ganda. Bakit? Napaka-reality po. Porsyon kan proceeds kan nasabing dula nakatagama sa benepisyaryong komunidad kan Teatro de Santa Luisa. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Porsyon kan technological requirements para sa itutugdok na Center for Safety and Resilience Center, sinagot na kan sarong pribadong kumpanya katuwang ang National Resilience Council. Aramon tan detalye sa Liki Joel Sulina. Sobra sa 40 milyones de pesos na technology requirements para sa Center for Safety and Resiliency nakatalaang makuha kang lokal na gobyerno kan syudad katuwang ang pribadong sektor asin ang National Resiliency Council. Sa pahayag ni Alcalde Nelson Legacion, nakipag-meeting siya sa mga opisyal kang National Resiliency Council asin SM Foundation. Katakod kang programang Adapt a City Program kang nasambit na pribadong kumpanya asin kang NRC. Kung sa ina nakasecure ng suporta para man mafunduhan ang porsyon kang kinakaipuhang technological requirements na iinstular sa modernong Center for Safety and Resiliency o CESAR. Itong technological requirement, portion lang ang technological requirement kan Center for Safety and Resiliency na nabanggit ko na din po na pupo na si pagpapatugdok kan kinakaipuhan building, but then naghahanda na din kita duman sa soft infrastructure na ina-upload. Iyon na ining technology. So for the mobile digital radio system, repeater, base, handheld terminals, ang kaipuhan ta dyan is more than 9 million pesos. And for the HD surveillance system, AI, artificial intelligence, si CCTV cameras and related items, ang kaipuhan ta dyan is more than 32 million pesos. So, parehong items, pigahagad ta po, ipinapakiulay ta sa SM. Based on our initial discussion, pareho pa nabanggitan ko pasubago, in all likelihood, idataw po inisa sa tuloy. Mayor, nakatuyuhan kang programa, yun na masuportaran asin matabangan ang mga lokal na gobyerno siring kan syudad Dignaga sa pagpapagantad asin urog na kan mga programa sa resiliency asin safety kang komunidad na uyon man sa mga pinaglatag na mga programa kang administrasyon ni Alcalde Legacion. Sigun sa Alcalde, prioridad asin talagang kinakaipuhan ini kang gobyerno lokal, partikular kang Public Safety Office, asin kang CDRMO para man sa padagos na pagpapaurog kang programa sa safety and resiliency kang syudad. Dangan pinaglalaomang sa masunod na bulan, mariresibin na kang gobyerno lokal ang suporta asin tabang kang nasambit na pribadong sektor sa paagi kang NRC. Ini po mga equipment na ini is very critical and priority kan Emergency Operation Center o Command Center under the Center for Safety and Resiliency. Sigun sa Alcalde, padagos ang pagkikipagtabangan kang gobyerno lokal, ngaring makakuha ng suporta bakul lang sa gobyerno nasyonal maging sa mga pribadong sektor, lalo na ngunya na limitado ang pundo kang gobyerno para man sa pagpapadagos asin implementasyon kang mga programa na siyertong makikinabang ang mayuriyang taga-syudad. Tulo kita duman
dahil si previous networking na ginigibot kaya na pag-araman ta na pwede man sila na mangtabang. Kita po baga sa iraramkan sa tuyang administrasyon, malinaw na kung maasa lang kita sa sadiring resources, dahil kaya, kulang na kulang. Kaya poon pa man po kayo ito, nakipag-network kita, nakipagtabangan, both national government agencies and the private sector. Asin ngunyan, ang kaulay ta sa bagay na ini si private sector. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Sa ibang bareta, Miss Bicolandia 2019, handang-handa na para irepresentar ang Ciudad de Naga sa pagsabak sa Binibining Pilipinas 2023. Ang detalyes kayan, halik kay Risa Santos. Halangkaw, balingkinitan, magayon, matali, beauty queen. Tira sa naini sa pwedeng masabi sa makakahiling o makakaulay ni Miss Bicolandia 2019 asin Binibining Pilipinas candidate Paulina Labayo. Pero para kila Labayo, padagos na angat ang pagsukol sa kababaihan arog niya na maging perpekto sa matakan iba. Everyone expects you to be perfect, but they don't give you the perfect situation, so it's really a struggle. Saro sila Labayo sa 40 opisyal na kandidata sa Binibining Pilipinas 2023. Sa iyang pagsabak sa nadadapit na kompetisyon, duwang lalaki ang pusog nagpahayag kan sa indang suporta. An sa iyang ama na si George Labayo, asinan ama kan Naga na si Alcalde Nelson Legacion. Just be happy, be contented on things na meron ka, and then bring happiness to others. And always pray. Bilog lang sa tuyang suporta, number one, because that is our commitment during the 2019 Miss Bicolandia Beauty Pageant. And panduwa, ma-representar ka Naga City. Edad 26, makinatawan kan siyudad si Labayo sa binibiningon niya na Mayo. May dugong tay halis sa iyang ina, asin Bicolano an sa iyang ama. She is a big part of who I am right now, although may distance po kami. She's in Thailand nga po. But she gives me moral support in any way that she can. But ang physically there po talaga palagi is my dad. He's a stage father and he's very supportive, and I'm very grateful that he's there kasi hindi ko po magagawa ang mga itong lahat ng to without my father. Mantang papatunayan niya ang tibay kan sarong babayi sa kinaabanin beauty pageant, tugon niya sa kapwa babayi katakod kan Women's Month. Be proud that you're a woman. We are very strong individuals and we are capable of a lot of things. We are capable more than the things that the society tells us that we can do. And we just have to believe in ourselves. And tayo-tayo lang din naman na magtutulungan, so be proud. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, patrabaho kan bagong Naga City Hospital, nasa 60% na ang detalye sa haliki Joel Sulina. Lampas kabanga na o nasa 60% completion ang ginigibong civil works para man sa bagong Naga City Hospital na pinagpapatugdok niya sa New Balatas Development Area kang gobyerno lokal. Sa pahayag ni Mayor Nelson Legacion, on track man ang ongoing na patrabaho kang kontraktor asing kan City Engineering Office sa nasambit na moderno asin mas dakulang City Hospital kang syudad na may 200 bed capacity. Asin ini nilalaumang sa bulan ng Setyembre o bulan ng Oktobre ngunyan na taon maito-turn over na sa lokal na gobyerno para man sa formal na pagbubukas asin operation kaini. I think more than 60% na po si completion niya, and nasa timetable man po, and I think by around September or October pwede nang i-turn over po sa Satuya. Hopefully after kayan makalipat naman po kita. Ang mga kinakaipuhang mga medical equipment sa iba pang mga kagamitan kang bagong City Hospital. Yaon naman asin ibabalyo na sana ang iba pagikan sa Old City Hospital sa Peña Francia. Suway pa ang mga bagong medical equipments na babarakalon kang gobyerno lokal.
Sigun sa alkalde, como mas dakula ang New Naga City Hospital, expanded man ang serbisyo na maitatao kaini. Apira ka mga dati ng naitataong medical services kang Old City Hospital. Sa New Naga City Hospital, igwa ng dialysis center, physical therapy center, optical center asin iba pang dugang na mga medical services para sa salud kan mga taga-syudad ning Naga. Hospital equipment ang kaipuhan sa Bagong City Hospital dahil po mas dakula po ini, mas expanded din po si serbisyo na i-oferta po digdi sa New City Hospital, like itong sa Physical Therapy and Rehabilitation Center, mayo man yan duman sa old pero digdi magkakaigwa. Itong sa Dialysis Center, mayo man ka ito pero mo yan magkakaigwa digdi. Pag-iisipan ta itong manunungod sa nangyaring Operation Claro. Baad may allocate kitang sarong area sa Bagong City Hospital, and then mabakalin magkakanigong gamit, mahanap para duman, tanganing igwa ng garo permanenteng harong para sa mga arong kaining klase nin helang matabangan tasinda. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, application para sa vertical housing project kan lokal na gobyerno Naga nagdadakol na. Antabayanan ang detalyes sa samuyang pagbabalik. Ang sendong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa sendong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sendong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kaidto sa Ngunyan, dakula ang papel kang kababaihan sa sosyudad. Kaibahan sinda na nakipaglaban pasiring sa katalingkasan. Kaiba sinda sa pagpaurog kan sa tuyang arte asin kultura. Kabtang sinda sa pagpatindog kang mga kamawutan kang namamanwaan asin pagsimbag sa mga pangangaipuhan kan banwaan. Katuwang sinda sa pagpahiwas kan siyensya asin medisina. Kasurug sinda sa pagpautob kan ley, derechos asin hustisya para sa kagabsan. Siring man sa pagsilbi sa banwaan asin pagpapapusog kan demokrasya kan nasyon. Kaidto sa Ngunyan, dai nagbago ang sa indang pagkamuot sa satuyang banwaan. Ini ang pagdusay asin atang kan mga kababaihan kang Naga asin kan satuyang nasyon. Ang bulan na Marso, bulan kan mga kababaihan. Sa tuyang isilibrar ang sa indang Tibay. Saludo kami sa Tibay Nindo. Para sa mga impormasyon manugod sa mga advokasya kang kababaihan, magbisita sa opisina kang Naga City Council for Women, Bantay Familia, asin City Events, Protocol and Public Information Office sa City Hall. Kami po na taga-digdi sa Zone 2, Smallville, Hawa, Del Rosario. Taos puso po kami nagpapasalamat sa gobyerno lokal kang Naga City sa pamamayo po ni Mayor Ligacion na siya pong nag-aprobar kang samuyang tinampo digdi. Salamat pong maray. Salamat po, Mayor. Pagka maagi po kami, marugion po igdi kasi mga daga pa po ini. Bale, nag-aagi lang nga po kami dyan sa baba kasi dyan po sa baba, sementado. Benepisyo po, malawak na po ang agihan mi. Kung may motor po, makadiretso na po digdi. Pwede na po siya digdi mismo mag-agi sa muya. Di na po kami madipisilan, makarga pa, maharayo, harani na po sa muya. Pati po yung mga senior mi, kalakot man po kami iding senior, naglalakaw-lakaw po sinda iding sa pagkaaga, nakakapag-ro exercise na po sinda igdi. Maray po para sa indang. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar.
Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Balik kita sa satuyang pagbabareta mga aplikante para sa vertical housing project ang lokal na gobyerno kanaga dagsa na ang detalles sa Risa Santos. Huon ka nakaaging semana, lampas 500 na ang nare-receiving aplikasyon kan Housing and Settlements Development Office para sa vertical housing project kan LGU Naga. Saro sa inda si Teresa Rignim kan Barangay Concepcion Pequeña na solo parent asin may aking PWD. 15 years na po kaya ma'am na aksidente si aki ko. Pina-star lang po kami ma'am dyan. Kaso owner po ma'am na nasa abroad naman po ma'am. Pero syempre po baga ma'am, anytime po ma'am, kukuano naman po ma'am nindag. Kaya gusto ko mo ma'am po ma'am mag-avail kaya. Si Samuel Troy Benito Jr. naman kan Public Safety Office, dara na ang nagkapirang rekisitos na dokumento para sa iyang aplikasyon. Naghidali na siyang makumpleto ini. Dipisil da kaya na makakuanin sa diring harong sa ngunyan. Ang pagulog, tapos siyempre may equity bagay yan. Ito ang medyo minakamagawa. Tama, cash out ka talaga. Siniguro ni Alcalde Nelson Legacion na aakuon kan LGU ang 5% subsidiya sa bulanang interes na babayadan kan aplikante. Ang 1% kakarguhon kan aplikante na mapuon sa nasa 2,500 depende sa kadakulaan kan harong. Prioridad sa aplikasyon ang mga empleyado kan syudad. Sigun kay HSDO Admin Aid 1 Evelyn Shera, nasasara tulos ang mga inisyal na aplikante. Kadaklan sa mga nadidiskwalipika, bako ulihitimong botante kan syudad o bakong aktibong miyembro kan Pag-ibig Fund na igwang 2 taong kontribusyon. Apera ini sa iba pang rekisito siring kan proof of income, birth certificates asin iba pang sertifikasyon arog kan real estate ownership. Especially itong bako po member kang Pag-ibig Fund, tsaka itong bako po potante kang Naga City. Yun lang po ang medyo nahiling mi duman na major concern na based duman sa guidelines or qualification ta para sa pag-apply katong digdi sa programa ta sa pabahay po. Kaya ang aplikanteng si Jose Ramirez sinigurong kumpleto ng GAD ang mga dokumentos na linakaw sa laog ni Duwang Aldaw. Siyempre, inot na inot po, mabibinipisya ang pamilya ko na ma-star ko sila sa maray na harong and mas mapapagian ang pagbuhay ni. Mapadagos ang pagresibe kan aplikasyon sa baratong paharong. 6,000 na housing units ini bukas para sa mga taga-Naga. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. 45% kan mga residentes sa Ciudad de Naga nagsusunod sa Waste Segregation Ordinance susub sa SWMO. Ang detalye sa halik ni Joel Sulina. Saro ang waste segregation o ang proseso ng pag-reuse, recycling and recovery kan mga basura sa dakula ang nagiging impact para man malimitaran ang mga basura na dinadara sa sanitary landfill. Dangan parte pa ang mga lakdang para man maprotehiran ang kapalibutan. Arog kang pagsuhay ng mga basa o wet waste gikan sa alang o dry waste na sarong simpleng paagi para man makatuwang sa pagmantinir kang malinig na kapalibutan lalo na sa salud kan lambang na mamanuaan. Sa pahayag ni Engineer Joel Martin, pamayo kan Solid Waste Management Office kang syudad, nasa 45% ang compliance ka mga taga-syudad ng Naga sa City Ordinance Number 2001-056 as in RA 9003 Section 21 na nagmamando sa waste segregations and proper disposal ng basura. Magpuon sa mga commercial, business and industrial establishments as in mga household sa syudad ng Naga na igwaning katampad na penalidad sagkod sa pagkakakarsela ning 10 aldaw sa mga madadakop na nagbayulara. Pag-iigutan mi pa po na halos mapalangkaw pa ang pagkaaram po sa tuyang mga taga-Naga, lalo na po sa commercial establishments. Ang tinatarget mi po ngunyan ang sa household na nagbabarabarangay po kita. Ongoing ngunyan si pagbarabarangay tapati sa mga schools. Taga di pong ipaaram. Anong aram po si mga proyekto kan syudad? Manunungod po sa
environmental protection. So saro na po dyan si segregation at source na pigpipirita po na ipaaram sa tuya pong household. And ini po daw hababa pag-araray at 45%. Ako wala pong bagay na ini sa tuya. Na si awareness po kan sa tuya mga kaibanan sa naga na nag-aaram na po sinda na kaipuhan po ang basura sa household pa sa segregated. Sigun pa kay Engineer Martina, ang pera kang waste segregation, padagos man ang kampanya kang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga sa panginginot ni Alcalde Nelson Legacion asin kan sa indang opisina sa paglimitar kan mga plastic sandbags sa city's anti-single-use plastic ordinance kung sa ina pinuunan sa Naga City People's Mall, katuwang ang MEPO asin mga stallholders na limitaran ang paggamit ng plastic sandbag. Suway padigdi ang pag-recycle ka mga plastic materials, mga sako asin tarpaulins, pasiring sa mga bags na pwedeng magamit bilang alternatibong kaaganan kan mga sinaudan o grocery items na magagamit liwat. Single-use plastic or si secondary plastic na ginagamit po sa satuyang aral daw na paghiro. Ngunyan po kaulay po si Market Superintendent na nasa 85% na po nasinda kan si compliance para po duman sa plastic limitation. So kitaman po igayo sa Solid Waste Management Office. May sa diri po kita nagigiribo kayo sa diring grupo na nagigibo po nagda-divert kan si ibang mga waste material lalong-lalo na po bagay ini mga sako halit sa semento. Abay saro po kaming kaulay na supplier po ng kadagdakulang planta ng semento na iyo pa nagtataot sa tuya kan si mga raw materials para po gibuhon ng mga sako na in alternate po sa paggamit na kang si plastic. Kaya po dakulang bagay ini sa muya. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Yan, tras tanto mga paagi kung papaano makakalikay sa helang na diabetes asin high blood, ipighiras sa mga empleados kan City Hall sa Women's Month Celebration. Ang detalyes, hali kay Risa Santos. Nabanat ang mga kasu-kasuan. Napukaw ang mga kalamnan kan mga nagbale sa Zumba dance craze sa Naga City People's Hall. Entero todo bigay, si kuya, si ate, maging si Becky, dahil nagpahurian mga tito asin tita, urog na si Lola. Ma'am, exercise para perming healthy. Kung igwang parehong walaan bitis, daig bali na basta ang importante makapagbayle asin maging halimbawa sa pagtulod din aktibo asin baskog na salud. Lang, healthy lifestyle lang po, ganyan exercise, sa muya, nasa opisina kami, nakatutok sa computer, sedentary lifestyle, pero pwede po siyang ayusin, magtaga-hiro-hiro, exercise, tamang pagkakan. Presente sa Zumba Dance Craze ang very good advocates kan 27 barangay kan syudad, ang mga empleyado kan City Hall, iba pang grupo asin individual. Pag ka nakasumba sarong aldaw or sarong simana, hahanapon siya kang hawak. Ang igid-igid po ang inaapod kaya. Mayo po yan sa edad. Pero aramban nindo na ansaro sa pinakaimportanteng benepisyo kan Zumba, iyuan nakakapaugma. Mas maganda ang nagpapawis. Enjoy lang tayo. Parte ang Zumba Dance Craze kan sarong bulang aksibidad katakod kan Women's Month. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Dugang na mga pumping stations nakatala ang ipatugdo kan Metro Naga Water District ngunya na taon. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Apat na dugang na mga bagong pumping stations kang Metro Naga Water District unforbidding na para man makatabang sa bastanting supply ng tubig sa mga consumers sakop na area of operation kang Water District. Sigun kay MNWD Acting General Manager Florencio Jun Mongoso, ang Pacol 5, Carolina 4, asin gain sa 1 pumping stations unforbidding na ngunya na bulan ning Marso.
Asin, tinagihinguang maihabol man ang sarupang pumping station sa Almeda sa siyudad ding Naga. Up for bidding na, buot sabihon pinagpapakaray na si gabos sa dokumento na ma-ibid na. So tulo na pumping stations, saro po sa Pacol, si Pacol 5, saro po si Carolina 4, and saro po sa Gainsa, si Gainsa 1. Iyan po, iingwahon ta na maibiding within mapunan si bidding proceedings within the month of March, and hopefully po makahabol man si Sanaga for ratification naman po kan sangguniang panlunsod either today or next Tuesday. So deed of use of RAC sa pagpagamit man ng 500 square meters sa Almeda property kang city, kung saan po ilalagtaman si additional na pumping station sa Almeda area. Bali apat po, tayo po yan ang target for the year. Dugang pa ni General Manager Mongoso na sakaling kayahon pa sa masunod na quarter kang presenteng taon na makadugang paning saro pa o duwa pang pumping stations, gigibuhon ini ngaring dai na abutong pa kang masunod na taon na. May mandato po sa kuya na kung may posibilidad na si another 4 baga next year na target kung kaya nun magdagdag mo niyan na taon ning saro o duwa, mas marhay. And secondly, pinapahiling man sa ko na kung kaipuhan iutang. Kaya buot sabihon po, dahil na kaipuhan magalat next year. Kung kakayanon po within this year, i-implementa na si for next year. Ang sabi nga ni kang board, total niya first quarter pa lang, na-hit mo na si 4 na targets. Mas maray ngayon na i-advance na si for the following years kung kakayanon man sana. Sa presente, 8 pumping stations ang kulang o kinakaipuhang maipatugdog kang MNWD. Asin ini pwedeng mag-abota sa 10 ngaring mataparan ang padagos na pag-expand asin pagdakul ka mga consumers kang water district purog nangunya na dakula ang mga darakonang negosyo asin establishmento maging ang mga housing na nangangaipon ng serbisyo kang MNWD para sa bastante asin malinig na tubig. Yung pagparapahaloy, tinag-target na tulos 4 mo niyan tapos 4 next year. Pero kung ma-advance ta, mas maray. Buot sabihon, by next year, kung makakadagdag naman kitang 4, di magiging 10 na kung sakaling may duwang madadagdag mo niyan. Dahil man po nagpupundo ang dagdag na demand. Sige po ang dagdag kang mga nagpapakonek. And siyempre, nahihiling tawan na nagparadagdag ang mga negosyo sa Naga, mas dakul po ang requirement kaya supply na buta man pong antisiparan. Apera kang pagdagdag ka mga pumping stations asin pagbakal ni mga submersible pumps para sa efficienteng operation kang MNWD, nagpautob ang management and board ning right sizing asin belt tightening ngaring makabawi sa dating kalugihan kang nagtalikod ng mga taon kasabay ning pagtaong maray na serbisyo sa paagi ning bastanteng supply ning malinig na tubig. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Komprehensibong geriatric assessment asin dugang na institusyong maataman sa mga senior citizens pigtutulod sa Siyudad de Naga. Ang detalyas haliki Risa Santos. Ano ang naaraman ko sa diabetes kay tumyaw ko sa eskwelahan? Sa programang Kumusta Ka Lola, Kumusta Ka Lolo na binilog kan Bantay Familia asin Ateneo de Naga Batch 1974 para sa padagos na selebrasyon kan Women's Month, pigtawan doon ang mga lay o lakdang para sa ikararahay kan mga senior citizen. Sigun ki Dr. Rufo Llorin, dain na mamate o kulang ang implementasyon kan mga ini. Kulang. Nagkukulang kita sa sektor na ini kang sa syudad. Kadakol kitang pwedeng gibuhon. Dahil tanis hindi pabayaan. As I said, they work, nagtrabaho sinda kaito, kaya kita nakaabot sa araw kayo. Saro digdi ang komprehensibong geriatric assessment na ang mga screening tools itinukdo bako sana sa senior citizens kundi pati sa mga barangay health worker asin caregivers na malibot sa 27 barangay kan syudad tanganing magkondusir nin parehong assessment. Kasi kaya
Huri nang naaaraman na komplikado na anhelang o kondisyon kan sarong may edad na. Yung access kasi sa health, so hindi sila na-check or di na-screen, kaya parang mas complicated sa iba. Pero once kasing matanda, madami ng karamihan, kadalasan, madami na siyang sakit, hindi lang nag-iisa. So masasabi natin na complex na yung first and foremost, ang medical aspect or ang pag-check sa sarong-gurang, it's a complex process. So multidisciplinary, hindi lang yan ginagibukang saro. So kairiba dyan ang social worker, we have the yung family. Sa Pilipinas, nalilimitahan kan mga responsibilidad, pinansyal na estado asin ang tradisyonal na pagtubod din sarong pamilyang Pilipino na masimbagan ang pangangaipon ni lolo asin lola. May kanya-kanyang buhay eh. May mga obligasyon naman, may kanya-kanyang pamilya na daiman sa miski habo mong bayaan, pero kaipuhan mong magtrabaho para sa pamilya mo man, kaipuhan may matamanong ka man na iba. Pigtutulod ni De Asis na maarog ang mga institusyong nagtataong importansya sa buhay ninda, arog kan mga pasilidad na nadumanan niya sa ibang nasyon. Na makakatao sa iya ning pag-aaruga, si mga kaipuhan niya, and then, pero not entirely pababayaan naman. Kaipuhan, may close coordination, may mga bisikleta para sa mga gurang, may swimming pool, may mga chess game, may TV, may mga everyday, may mga activity. Taara mo ang kadipisilan sa mga gurang, mayong kaulay. Sa Bicol, solamente ang Villa Marilac Home for the Elderly sa Naga City, ang institusyon para sa mga lolang inabuso o pinabayaan. Siyam na lola ang yaon digdingon niya na inaataman kan mga caregiver o aldaw. Alagad ay inaako sa pasilidad ang mga gurang na igwapang sa diring pamilya o mga partidaryos. Better dito compare doon sa bahay nila, walang nagbabantay, walang nag-aaruga sa kanila, pero dito bantay po talaga sila. Kumbaga, well-managed naman po sila. Yung mga kwarto po nila ay malilinis. May tao ang government, may assistance, may tinataong financial assistance ang government, pero striktong marahin. Kuta, kung arog kayan, magkakaigwa kita digdiyo sa tuyang lugar, which is pero kuta kung may mga igwa man lang ning mga properties na pwede tang gibuhan kayan, o may mga building na pwede tang gibuhan kayan, pero sa ako kung may capacity lang ako financially, yan ang sa kuyang gustong gibuhon na project. Ipigsuhestyon man ni Lorin na magbugtak ng geriatric care sa opisina kan mga seniors sa kada LGU. Dapat magkaigwa na kitang opisina duman sa senior citizen building ng Apogeria Care. Alagad ang pinakaimportante subuot, kaipuhan na mismong an may edad na, an magsigurong dai napapabayaan ang salud as inaataman ng God an sa diri. There's so many things. There's so much that we have to do. Just don't accept yourself that you are already senior and you are good, not good for nothing. Tano aram ninda ang magkwenta na mayong calculator? Di ba? And aram ninda mag-communicate without a cellphone? 100% na dapat nagpa-function ang isip mo, na nasunod naman lang ang hawak. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Lokal na gobyerno amay mapreparar para sa 75th Charter Day Anniversary kan Syudad Dinaga. Ang detalyas haliki Joel Sulina. Amay ang preparasyon nagigibuhon kang Syudad Dinaga para man sa darakuna asin mga mayor na mga aktibidad, maging mga programa in koneksyon sa Diamond Anniversary o 75th Charter Anniversary kan Syudad Dinaga bilang sarong independent component city. Huli kaini, mapaluwas ning executive order si Mayor Nelson Legacion para man sa pagbilog ning mandaylain na mga komite na iyong mapreparar asin mamanihar ka mga programa asin mga aktibidad na gigibuhon katakod kang espesyal na selebrasyon ngunya na July 18, 2023. Will be our 75th chapter day, si founding anniversary kan Naga bilang sarong independent component city. So Diamond
anniversary. And in this regard, dakon po kita mga naka-line up, as in inaasahan na mga activities na gigibuhon tanganin maging makabuluhan, makahulugan ang gigibuhon na selebrasyon. So mapaluwas po kita nin sarong executive order na nagkikrear nin magkakapirang committee as in nagmamanda sa mga committee bang yan with the corresponding chairpersons kung ano si magiging obligasyon, si task ninda in connection with the Diamond anniversary or celebration of Naga as an independent component city. Sigun sa alkalde, apera ka mga dati ng mga aktibidad asin mga events na ginigibo katakod kan taunang selebrasyon kan charter anniversary kan Syudad Dignaga magiging magarbo. An iba pang mga programang may koneksyon sa nasambit na anibersaryo kabali na digdi ang pagdistribuera ni mga certifications para man sa mga beneficiaries kang programang paharong kang gobyerno lokal katuwang ang DSUD. Within that celebratory period, ma-distribute po kita din sarong dokumento, certification, magpapatotoo na si mga ma-qualify magkakaigwa ng gadmin unit duman sa condominium building na sa tuya pong itutugdok. Dahil 75th, ang plano ta 750 beneficiaries ang makaka-receive kay itong certificate. Pero mautang kompletohon yan sa 1,000. So 750 for mass vertical housing, 250 para po duman sa horizontal mass housing project sa tuya pong syudad. Para sa Nagangunyan, Joel Solino. Mientras tanto, Naga City Disaster Reduction Management Council nagkundusin in simultaneous earthquake drill. Ang detalyas, hali ki Joel Solina. Igpartisiparan kang ginatos na mga estudyante para tukdo mga non-teaching staff asin mga laborers kang Camarines Sur National High School ang first quarter simultaneous earthquake drill na ginibok petsa 9 kang Marso 2023 kasabay man sa iba pang mga lugar sa bilog na nasyon. Ini para man ipasabot asin iparumdum sa publiko maging sa mga estudyante ang mga maninigong lakdang asin mga protocols kung igwang magtamang makusog na linog sa sarong lugar. Kung nasa laog ning sarong edipisyo o building, mantinero na kalmado asin gibuhon andak, cover and hold. Magsurok o dak sa sarong pusog na lamesa asin magtinirdigdi mantang igwapang namamating pagyugo asin maging alerto sa potential threats na pwedeng makakulog siring kang pagrata ni mga solid o magagabat na bagay. Kung kaya magrayo sa mga glass window, shelves asin iba pang magabat na bagay na pwedeng magtumba asin makadatog. Sigun sa CDRMO, tulos na magpasiring sa exit kang edipisyo asin magpasiring pa sa designated evacuation areas oras na magkulpa ang paglinog. Kung ang sarong individual yaon sa luwas kan mangyari ang sarong paglinog, magpasiring sa open area, maglikay sa mga buildings, puuning kahoy, poste ng kuryente asin mga landslide prone area. Sa mga nagmamaneho man ng mga behikulo, kinakay po ang magpundo asin magbaba digdi kung igwaning makusog na paglinog. Sa Syudad Dignaga, alauna sa good 3:00 ning hapon, temporalyong ipinagsara sa bulos ning trapiko ang porsyon kang MT Villanueva Avenue para taonan dalan ang nasambit na simulation o earthquake drill partikular sa tungod kang annex kang Camarines Sur National High School sa Barangay Liboton. Ang quarterly nationwide earthquake drill saro sa mga lakdang asin efforts kang gobyerno para man i-promote ang disaster preparedness asin resilience kan komunidad. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. 600 na benepisyaryo kan Operation Claro liwat nagpasairarom sa check-up. Aramon ta ang detalya sa Liki Risa Santos.
Baliknaga ang mga espesyalista sa mata hali International Academy, Philippine Medical Association as in Mary Child's Hospital, aldawnin Sabado. Sa Balatas New Development Site, excited sindang mahiling kan mga benepisyaryo kan Operation Claro. Haros mapanuan venue, kanya-kanyang halat kan sa indang turno na makarani sa doktor. Naoperahan sinda ka nakaaging bulan sana asin isinairarom liwat sa check-up. Sigun sa ophthalmologist na si Dr. Frederico Malubay, may mga nabaghat o day nakasunod sa pig-abiso para sa marikas na pagrahay kan mata arog ni Lola Teresita. Ano na niya ko, dar may muta. Paano po ngaya, sinag-bleed niya yung mga tuyang daro, ugat-ugat. Yung na-rupture, itong na nagsugat talaga. Eh siyempre, hindi daw nila maiwasan. Kasi pagkain ng pamilya. So, nag-chat-chat kami everyday yung mga yan. So, nakita ko yung needs na kailangan pumarito para magamot, maibalik yung lino ng paningin nila. So, that's why marami tayong dalang gamot para marehab. Panduang bulan na bulong ang naitaw kay Lola Teresita na nagpromesang papahingaluan na ng gadaan mata. Best. Papasalamat ako sa Diyos. Number 1 na sa God, and then sa inda na nag-ano kan operation, minalibre. Papasalamat ka naman. May bagong antipara pero urog sa gabos ang bagong buhay para kay Jomar San Juan ang itinao sa iyakan Operation Claro. Naiya ako magsalamin tayo, kaya di ko sinusuot. Sigun kay Malubay, pag-uulayan kan sa indang grupo asin LGU Naga ang kasunod na programa kabali ang posibilidad nin pangkabuhayan na pwedeng maitao sa mga nangangaipo kaini. System will come in yung livelihood project ng local government, yung mga test the training for the para masustain yung economic gain dun sa mga beneficiaries. Ang importante po ngunyan, iyon na dahil sa Operation Claro, kadakol na mga kababayan po kita na pagserbihan, naging malinaw sa indang paghiling, asin ini naging liyabe para magtao sa inda nin entusiasmo. And dagdag na ko sumbuot para magpadago sa indang buhay, including itong possibility na makapaghanap buhay. Liwat sa nang pagirumdum kan doktor sa mga naoperahan, likayan asin atamanunin marhay ang mata. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Iyan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Idol FM, 104.7 Bossing FM asin 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Son Ligacion, asin Vice Mayor Nenny Diasis, sangguni ang panunsod kanaga asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team. Ini ang sendong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos kan sino pagantabay, maray na aga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Tug-Aramon. Diyos Maria, Sabadong pag-aga mga tugang. Welcome po sa programa sa Tong Aramon. Hindi po sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Kita mga tugang, live na nadadangog sa 89.5 Radyo Natin, 104.7 Bossing FM, Siringman sa 100.5 Bicol Idol FM. Siringman, nadadalang kita mga tugang sa satuya po mga social media pages, ang Nagangunyan News Facebook page, Naga City Government Facebook page, Siringman,
sa YouTube an official YouTube account kan lokal na gobyerno kanaga. Mga tugang unya na pagka aga pinagmarahitang makaibanan ang sa tuya pong pamayo kan Housing Division kan Housing and Settlements Development Office o HSDO ang dating UPAW o Urban Poor Affairs Office kan Sudading Naga. Tangari kong mapag-urulayan ta ngunya na pagkaaga. Ito bagang programa sa irarom kaining 4PH. Makukuha po ang detalye kaya kung ano yung 4PH na yan. And ining Naga Legacy Residences na pinagtutukar ni Alcalde Nelson Ligacion kamang nakaaging aldaw. Ang detalye kaya mga tugang mahalagang maaraman niya to, ninhulita labis sa 6,000 na mga housing units ang ipapatugdok asin magiging bagong mga harong kan sa tuya pong labi sa 6,000 na mga pamilya digdi sa syudad ding Naga. Mga tugang aramon ta sa paagi kan sa tuya pong Housing Division Head Eric Salvino an gabo sa detalyes tangarig pong buwelo kita na makapag-apply asin siring man maka-avail kaining programa kan gobyerno lokal asing gobyerno nasyonal. Paring Eric, marhay na pagkaaga asin welcome digi sa programa. Good morning, Allen. Asin sa mga nakaantabay sa tong aramon. Maray na agat po sa Induga Boss. Thank you for having me here. Yan. Pwede, sa ngunyan, in full throttle ang pagsibot kan sa indong opisina. Taka mo ang natukahan kas tong alkalde, digdi sa programa na pambansang pabahay para sa Pilipino. Para sa pamilyang Pilipino na kung saan ang local brand naman Naga Legacy Residences. Para daw sa siguro sa kaaraman kasi itong mga paraan tabay, ano ining programang ini asin paano ini nabilog? Okay. Ini ang basehan kani si Memorandum Circular na niluwas kang Department of Human Settlements and Development Office na pigde-declare ninda na ang pambansang pabahay para sa Filipino program or 4PH yung priority program kang nasambit ng departamento. And sa circular na ini nakapaloob duman si mga kung ano ang obeto saka kung anong mga features. Number 1 na obeto si magluwas ning guidelines kung ano man nanggad ang 4PH with emphasis to the vertical housing. Pandua, si roles kang iba't ibang ahensya kabali na si DSUD asin si mga departamentong under the DSUD si mga key shelter agencies, LGUs and other stakeholders kung anong mga roles sa programang ini. Tapos sa mga features niya, kaipuhan tindog mag-building 1 million unit. 1 million? 1 million units per year for the next 6 years. Nag-start din ko niya na January. So gusto sabihin, Pading Eric, kung 1 million per year yan, sa interong Pilipinas, no less than 6 million dapat ang matapos. Iyo tabi. Ang iba pang mga features kani, syempre, si pag-prioritize sa mga low-wage earners. Si pag-direct sa mga key shelter agencies ni alignment ang sa indang priorities, targets in support to this program. Pwede na unang bitan mo na, iyan sa sultang ihapot, i-localize sa siguro, digdi sa parte kang Naga, tangarig focus, although ini man si halos parehas man ang rules, sa interong Pilipinas, kaning 4PH program, pero man lang 4Ps, pero 4PH, naunang bitan mo, vertical housing. Anong gustong sabihin? Sa madaling pagtaram, pag vertical housing, kumbaga para ma-imagine ka sa tuyang mga parahinan nyo, para antabay, ano yan? Ang pinaka-familiar para sa to, para ma-imagine ta kung ano yun si mga condominium types. Condominium. Yan. So, patindog, building. Building. Bako ini itong usual tang nahihiling na row housing. Bako yan si Harong na yaon sa daga.
Yan. Ini si mga harong na pataas. Nasa iling ko, bagay man sa satuyang urban setting. Iyo po, iyo po. Ngunyan nga ni baga sa naga, pira ng condominium ang igwa. Iyo, iyo. Ang hapot digdiyo tabi, sunod kay ni Padi, siyempre ang inot na hapot kayong tao, paharong, proyekto kang gobyerno. Bago ta siguro maaraman ano si mga rekisitos, ano si mga kaipuan na requirements na isumitir, ang inot kayo na hapot, ano ba gani? Libre? Dae. Yeah. Kasi nga siring duman sa circular na niluwas kang departamento kang Human Settlements and Urban Development. Ini po kaiba ining mga inaapod tang government financial agencies. Aro kang pag-ibig. So igdi po sa particular na proyekto na ini, pag-ibig po ang satuyang katuwang sa pag-implementar. Ibig sabihin, si guidelines man po kang pag-ibig ang susunod doon pag-abot sa pag-approve kang mga loans kang ma-apply sa proyektong ini. Pero yung komparasyon tabi Pading Eric, siguro magkaigwal lang without mentioning ining condo project sa Naga. Tighiling ko kaya baga ako nahiling ko makaya mga tugang so dosenyo si size katong area halos parehas lang kaning mga condo units sa pigi-develop presently being developed diggi sa Naga. Kumbaga sa kuyan tabi Pading Eric, ano ang kaibahan anong itong sabi kaya ano ang disparity kaining tabaka sabihin kan tao baka mahalo naman ta condominium. Ano si kumbaga mayor na pagkakaiba kaining proyektong ini asin pagkakapareho siguro sa sarong private condominium. Sa pagkakapareho magayon dahil ining project ng ini maluwas talagang garo condominium with elevators, may mga amenities. So may elevator. Igwa. Garo talaga sa condominium na may healing mo, araw kayo nasa UMA, araw kayo nang may healing mo. Si mga diferensya lang ang magayon na features. Araw kang kung regular housing loan ka, ang porsyento na babayadan mo sa pag-ibig nasa 6%. Po? Pero sa proyektong ini, tig-subsidized kang gobyerno si 5%. So 1% per annum na lang ang interest na babayadan mo for this project. And ini po payable in 30 years. So sagkod 30 taon pwede. 30 ang ano bagang ngunyan ang mga condominium diggi sa Naga garo 15 years lang Pero 15 years ang pinakahalawig. Tapos ini po mayong down payment. Mayong down payment. Mayong equity. Si Saro naghiling ako duman sa Sarong Mall ang down payment 275. Kaya po, ini bagay na bagay talaga sa target beneficiaries man na pinili kang isud. Kasi ang priority si mga informal settler families and si mga low wage earners. Low income earners. Low income earners. So ini dakulang bagay para sa inda. Ta kung ikabaga nagrerenta ning 5,000 per month. Di maghulog kang arog man kay na bagay, arog kay na presyo, sa imo na yan, harong na yan. Diba? So, maluwas tabi Pading Eric, ang sarong unit, nagpapatak pira lang ang monthly hulog. Ang igwa kaya si range, kumbaga siyempre may range ta, siyempre depende man yan sa pagkadakula. May 24, may 27, may 30. So depende po sa area na pipilion nindo. Nasambit mo igwa kitang 24 square meters and 27 square meters. 27 square meters. So ang presyo kayan ma-range between mga siguro 3,000 to 5,000. Ang sa imong monthly amortization. Monthly amortization. Pero pwedeng magdagdag. Depende po sa mga amenities na igwaman ang sarong condominium. Iyan, pag-uurulayan na lang yan sa pulisiya na ma-discuss kang mga magiging miyembro kang homeowners association. Ang nasambit na pwedeng idagdag dyan, siyempre si maintenance kang elevator, araw ka yan. Kung saka iba pa man na amenities. Pwede ang hapot. Dikit sa naman yan ang naidadagdag dyan. Ano ta naipababa? Ano ta napahurus ang presyo sa programang ini? May mga private condominiums man digin sa Naga. Pero ano ta arog ka ini ang by the way, si huri kong hapot ma-down payment ka mga 300,000 or 275, pero ang monthly mo for 15 years nasa 50,000. Pero ini 5,000 lang. Nagpapatak, yun ang pinakamahal. O sabi mo nang 6,000 kung yaon si ibang mga amenities.
ano ta na ipababa? Ano pahurus ang arog kaining ano si mga tabaka magsabi ang tao baka kaya baratuhon tabaka ang pundasyon niya ken maluyahon man baka ngaya kulang kabilya o kulang ngaya ang salug ano si mga ginibo kang gobyerno lokal siri man kang niyong gobyerno nasyonal sa paay kang disud na maipahurusta in its minimum ini yung bulanan na bayad para digi sa harong na ini. Iyo. Si sabi ko subago, si 5% na daang ang original na magiging interest per annum kung sususugod mo sa guidelines ng pag-ibig nasa 6% iyan. Ngunyan, pig-subsidize nga ni kang gobyerno si 5%, kaya 1% per annum na lang. Tapos, pig-maximize pa kang gobyerno si taon. Pig-maximize hanggang 30 taon mo yan, babayadan. So, talagang nagparababa si amortization. So, kung arod ken tabi pa ding Eric, naguluwas, halos itong daga, ang daga hali sa syudad, hali sa syudad. So, naguluwas itong daga, kung ano si presyuta siyang nabakal, garo yun na sa nato ang presyo. Saro pa yan sa nagpababa kasi yun na nga niyan, dahil damang kita si presyong hababa kang daga, nahababa na presyo, dikit na sa naman ang may dadagdag katuduman sa cost kang building na itindog. Sige, bago kita siguro padi sa mga requirements, baka magsabi ang siyempre ang isipon kang iba, baka ngayon baratuhon ta, baka dumanaman ngayon sa kapurupuruhan, baka ngayon yan sa upper barangay, nasa palikwaso naman garong ngayon, o nasa taho garong ngayon kang tabaratuhon naman ngayon ang presyuhan. Initabi pading mga, by the way, pira palan ining sites, o saro lang ba ini, o multiple sites ba ini sa Naga? Dakol kitang sites na napili, dahil pa pwede garong i-announce si iba, pero ang pinaka magiging pilot ay sa Balatas New Development Area. Pag sinabi tang Balatas New Development Area tabi padi, si kataid ini kang bagong hospital na ginigibo. Iyo tabi. Imagine po nindo kung gaano kagayon ang sa indong magiging istaran pag nakumpleto ang project na yan. Kasi sa area iyan, nasabi mo na yaon si Naga City Hospital, yaon dyan si ititindog na bagong Cesar. Si Center for Safety and Resiliency. Okay. Igwa man kita dyan. Yaon na dyan, may mga eskwelahan na eh. May Balatas National High School. In fact, ang kataid garo ninda si Balatas National High School. Iyo. Garo, kung tama ako, tabi pa di, kung hindi ko napasala, kanahiling ko si plano, nasa sandwich kang Balatas High School sa Naga City Hospital. Iyo. Itong site. Iyo, tabi. Tapos sa Irinutan, may elementary school na. Balatas Elementary School. Yaon pa si Naga City Science. May Naga City Science High School pa. And ang arang ko tabi pa di, garong ngunyan man na taon, pupuan na naman si construction dyan, kaning Dormitel. Iyo. No, si hali ki Senator Cheese, na sabi naman nga ni Alkalde. And of course, si mga commercial buildings na maburugtak dyan, hatod man kan mga private developers, private owners. So, within city center lang ang lugar. Within city center lang. So, bako ining, kumbaga, baratuhon dahil harayuon, o toyuhon. No? So, within city center. Parido man lang kita, siyempre maharapot yan. Isa'y dapat ang mag-apply. Araw ka sabi ito ko, dapat minimum wage earner, di dapat talaga may income. May income. So, kung minimum wage sabi pa di, halimbawa ako, nagtitinda ako sa merkado publiko. No? Pwede ba akong mag-apply? Iyo po. Pwede. Pwede, no? Ini kayang proyektong iniyo, ang tinatarget nga ni itong mga Trimobile driver. Pwede yan. Ang iniling talaga si may capacity na magbayad man, siyempre. Katong minimum payment. Katong minimum payment. Pero open siya sa gabos. Open siya sa gabos. Ang pigre-require lang si may regular income talaga. Ngunyan itong mayong may papahiling na proof of income, araw kayo mga sinasabing mo yan. Igwasindang sarong bagay na pwedeng i-submit itong inaapod na certificate of engagement. Yan. Alimbawa kung ikaw nagpapasada ng jeep, makuha ka kayan duman sa kung saan ka nagpa-boundary. Kung tama ako.
duman man sa mga tricycle driver, si co-op maninda, Saka may porma man iyan mga tugang. Iyo. May porma man ka iyan. Ayan. Oo. Yan po, certificate of engagement mga tugang. Sinasabi mo sa naman lang kaya na ako, pwedeng tricycle driver, nag-i-income ngaya ako ng 400 per dia, no? And may kakayahan ako makapaghulog ng bulanan na sahod, bulanan na hulog, sa sakuyang harong. That's one. And of course, bako ka man lang igwa, no? Baka pwedeng si Ago mo, igwa man sa diring income, no? Yan. Sa mga OFW pa di, paano yan? May pa ko sa diring harong. OFW ako, nagpupuun-puun kami kasama pamilya. Pwede ba mag-apply sa OFW? Garo pwede. Alat. Pigigarumdum ko. Garo pwede. Garo pwede. Alagad bay kay puan man i-submit. Yes, oo. May kay puan man i-submit. May mga requisitos kasing man na hinahagad ang data pa sinasabi na ang gabos na applications pong ini ang ma-approve pag-ibig. Correct. Ang pag-ibig. So ang pag-ibig po maluwas yan katong mga requirements ninda para i-submit ini ka mga applicants. Yaon yan duman naka piglag ta na ata sa form eh. Nalingaw lang ako si Apod kaya pigigirumdum ko si Subago. Johnny, pwede tang i-plus kuyan. Suling ka itong itong form. Garo yaon duman sa mga requirements. Pero mantang pigko ko yan mga to. Sa mga nagadalan mga tugang sa tuyang Facebook live, no? Pwede nindong hilingon si requirements sa kasi link. Pero po sa mga parantabay ta, magbukas po kamo sa Facebook, may link po nindo si mga requirements. Abang pigpa-flash garo, idagos na sa ibang si mga ibang bagay sa aplikasyon. Siyempre, ini ba kaya ang target ka ini matawanan urog ng gayo si mga mayong harong. Iyo. Ayan. Kamali ba sa requirements sige dapat igwa ka dapat mayo ka ning propiedad. Mayo ka dapat ning harong, ka dapat ning man na real estate. Since ang priority matabangan taman si mga mayo pa. So yan po ang kung ika mga tugang igwa ka na sa diring lote, di ka na pwede. Yan. Maski kami kakayahan may magbayad. Okay. Di ka na pwede. Siyempre pa ini programa kang naga, may investment si naga, may alokar na daga, binakal taman ang daga, hali sa pundo kang syudad. Pwede ba mag-apply digdi si bakong mga taga-naga? Dae. Ang yan si rason kung taano dae. No, syempre ang pinagbakal ta kang dagang iyan, haliman sa mga taga-naga. So ipa-prioritize si mga taga-naga talaga naman. So anong kaipo niyang isumiter para sabihin niyang ako talaga taga-naga? Si voter certification, hali sa COMELEC. Bakong ID. So makuha talagang certification sa COMELEC. Nganing mahiling ta kung updated man. Saro po talaga sa requirement dapat botante kang naga. Residente kang naga, botante kang naga. Pero dinangulugan yung mga tugan na dapat magboto ka mo sa administrasyon. Bako. Kasi pwede ka bagang nag-qualify ka na. Di ba man nga nagboboto? Ini lang, inahagat tayo alang ini para ma-prioritize si mga taga-naga talaga. Saka ang best way talaga to prove na taga-naga ka. So sa iyong voters, maski sa ibang mga munisipyo, maski sa ikang LGU, ang pinaka-proof talaga of residency, si voters registration mo. Yan. And nasabit na natabi pa di itong nasabit na itong proof of income. Ang saro digdi pang para harapot, pwede ba daan na mag-apply na halimbawa siyempre mirbi kaya baga na ang panaga-apply tabi pa di mag-agum. Normal yan, no? Mag-agum. Paano man nga si mga solo parents? Pwede ang solo parent mag-apply. Provided na may ipipresenter sindang certificate hali sa solo parent office. Ang aning mapatunayan talagang solo parent. Kasi data man arog kaya ng mga solo parent dakulang bagay yan, dakulang importansya kaya sa ito. Tapos mas nahihiling ta sa inda itong pagsakit sa pagbuhay kang sa inda mga aki, arog kaya. So priority ta yan, mga arog kaya na sitwasyon kang pamilya. Yan. So nagulo sa digdabi pa di kung may 5,000 na bulan na nahulog, sabi na si maximum yan, si maximum yan. And pwede pa kanina magbaba, or 3,000 yan or 2,500. Depende duman sa klase kang kukuanon. So most probably ang pipiliun ka yan, at least may monthly income ka of what?
10,000, 11,000, ano. Mga araw kaya yan. Pero depende yan mga tugang sa pag-ibig, ano. Sa pag-ibig Ang naman. samuya mga tugang sa LGU Naga, si pre-qualification sa naman sa tuya. No, tangarig padali-dali ta. So, pag-apply. Ini tawi pa lang pali sa Naga. Ano, o doon na ipusan niya ni Mayor, ang sabi niya 6,000 labi. Pero duman talaga sa pinapag-ulayan doon sa DSUD, nasa pirang actual na units ang garo pwede tang maitindog sa Naga. Ang target makaigo ng 6,000 units. Na vertical. Na vertical yan. Kaya dakol talaga kitang proposed sites. Ano, igwa kita igdi sa, kung baka pwede nang sabihin, igwa igdi sa Balatas, igwa sa Lerma, igwa sa Lerma. Aron ni ulo naman sa sentro. San Felipe. Tapos kung tabi ako pa din nasasala, ang Lerma sa likod lang yung katong sarong BPO company. Iyo. Nakataid katong Dakulao na Garo Coliseum dyan sa Kataid. Yan ang lugar kayan. Ang target ng mga 6,000 units. All in all, vertical housing. Pero itong horizontal housing pa dito, siyempre, most probably yung igwang mga mayang kakayahan na itong makakuha kayo ng high-end na medyo, sinasabi kong high-end mga tugang in comparison digi sa mga eksistidong mga pasilidad, ano, eksistidong mga condominium units. Pero may ini bagang daimang gayo kalangkawi. Igo pa ibang programa. Iyo po. Yun is yung mga horizontal na housing ta. Yun si may daga. Yan. Ayan. So si mga day po kakayanon si amortization para duman sa mga vertical, si mga condominium types. Duman sinda pwede mag-apply sa horizontal, si may daga. So ini available ini talaga para maging inclusive ang programa kang housing kang syudad. No, so kung day kaya ining pamilyang ini magbayad para diman sa condominium, digdi ka. Hindi mas mura. Yan. Padi, medyo kuya na kita sa panahon, gahol na kita sa panahon. Yan mga itong sa Facebook, nakapost mo pala, tabi pa di ang link, sa itong mga requirements, mag-download na lang mga tugang kang forms. Ang hapot din tabi pa di, may deadline of submission na ba na pigset ang sa indong opisina, ang Housing and Settlements Development Office? Mayo pa man deadline, sige pa po ang pag-accept kang application forms, no. In fact, na siguro more or less 1,000 ang natitipon mi. Pakatipon kaya tama na yan duman sa Balatas. Pakatipon mi kay ni-encode mi, isasubmit mi yan sa pag-ibig para sa free validation, pre-validation. So dagos-dagos pa. In fact po, kada kumadyan po kamo sa opisina mo, yaon dyan naka-standby si team. Siguro pag-aga, may 100 na applicants paghapon, iguaman siring. Dakul ang nag-a-apply po. Kaya kung maski may pang deadline, mas sasuggest me, i-encourage me na mag-submit na tulos ka mo as soon as possible na first come, first serve basis man yan. Pati para sa mga din nag-aaram-aram sa inang opisina kang HSDO, yaon pa ba yan sa main building? Nasa ina ba ka talaga? Yan. Paano ko ba i-describe yan? Ansa mo yung opisina, nasa likod kang PSO training hall. Pero para mas madaling hanapon, kung ining J. Miranda Street baga, ang balyong tinambok yan ining Robertson Hotel. Sa Atubangan kayo. Sa Atubangan Robertson Hotel. Yun tapos ang saro pa, sa likod po kang post office. Post office. Yan. Yung pinaka-madali ka yan. O kung nagdudumang ka mga tugang sa Comelec, halos karaya po kang Comelec. Maaraabanti lang po kamong kadikit. Pero bako pa duman sa City Hall. Bako. Bako kita sa City Hall main building. Itong haling Comelec, baka ang iba po sa inyo, pamilyar sa Comelec, tapos syempre nag-rehistro. Hali sa Comelec, mapasiring ka mo sa direksyon paduman sa Civic Center. Pero di ka magduman sa Civic Center. Hanggang lang po dyan sa may post office. Inutan lang po ang Comelec. Magsalingoy lang po kamo sa wala. Yan. Pag nagsalingoy po kamo sa Too, Knights of Columbus po ang mahihilig din do. Yan. Pati, last 5 minutes yan, siguro, Kuya Padi, pag-imbitar, baka binalingawan pa kita na dapat tigtukar. Baka pwede talang i-recap si requirements. Inot po kay puhan na residente kang syudad. Residente kang syudad. So, pag residente ka, dapat may voter's registration ka. Tapos, mayo pang pagrurugaring na nakapangaran sa imo. So, tama ba ako, Padi?
itong requirement nindo digdi parehas mga sa mga dati tang tigahagan. Iya, tabi. So makuha ka sa provincial and city assessor's office ning Iya. certification Iya. na mahay kang property. Mayo kang property. Yan, okay. Tapos, siyempre, igwa kang regular income, monthly income. So, proof of income. Proof of income. So, pag locally employed, pag empleyado pa rin, siyempre may payslip. Pwede na yan, ano? Tapos, saro pa, ini, dakulao na bagay ini, dapat dahil ka pa naging beneficiary kang anuman na housing programs kang syudad. Yan. So, halimbawa, halimbawa, padi, ang sarong tawo, nakakuanan ning daga. Maski dahil pa man sa'yo mo nakapangaran. Iya. At siyempre, dahil pa man sa'yo mo na ipapangaran, naguhulog ka pangani. Pero kung sa rehistro kan sa indong daga, kan rehistro kan daga, sa rehistro indo sa HSDO, nakakuana, dahil ka na pwede sa programa. Alright. So, alam mo, itong ibang, nakakuha sa gawad kalinga, no? Dahil na din. Dahil na pwede. Iya. So, gusto sabihin, pag naging beneficiaryo ka na kang sarong housing project, Oo. Maski pa yan hali sa gobyerno, hali sa pribado, hali sa international fund, international source, di ka na pwede. Yan, tangaring matawanan maning pagkakataon sa ibang mayo pa. Yan, correct. And siyempre kung may agum, kayo po aning marriage certificate. No? Certificate, birth certificate. Kasi ang birth certificate kasi kinakaipuhan ta ang partner ta na ang pag-ibig nire-require ninda ang edad eh. So, alam mo pa ma-apply ako, let's say senior citizen ako, 65. Pwede ba ako? Ang yaon sa guidelines kang pag-ibig, dapat dahil ka pa more than 65 sa oras na ika nag-apply kang loan na yan. Okay. So, pag 65 years old ka na, dahil ka na ma-aprobahan. Yeah, pero most probably, duda ko kayo tabi pa ding Eric, masika 60 years old, pag ika nag-apply and dahil nakakayanon kan sa imong income na mabayaran in 30 years. In 30 years, most probably or probably kung kaya mong paguhon pagadoon siguro sa hulog. I-shorten. I-shorten mo. Kaya halangkaw yan. Pero kadaklan dabi man pa ding Eric sa experience ta normally si mga nasa working class, mga man yan, 30 at most 45 ang nag-a-apply. Actually, araw kaya na edad ang dakol nag-a-apply ngayon. Tayan si nagpupuuning pamilya, di ba? Nagpupuuning pamilya, pupundar. Si pag iba-ibahan or most probably nga pa di ba kay na diyan si mga nagkapara-arkilan ni mga harong. Di ba? Na gusto naman makasadirin ning harong. Kaya lang imbis magpagparahulugon sa pambayad sa nasa arkila. Ang sarong apartment kunyang gura Magre-range na ng 8,000 to 2,000. Di ba? O 8,000 na ang sarong arkila. O kung ihuhulog mo si 5,000 mo sa sarong araw kaining housing unit, sa imo pa. Diba? May nalingawan pala na ko Len. Pigulayan tayo ng pilot site sa Balatas na ang building na ititindog ta dyan, nasabit ang may elevator kasi baka 6 floors ang ilang ta dyan. Okay. Pero igwa kitang option sa iba pong site. Na hanggang 4 floors lang kita. So, ibig sabihin, mas mababa pang bubayaran. Mayong elevator. Mayong mga araw na maintenance. Saka mas dikit ang pundasyon, siyempre. Dahil man kayo po, kung nababawas man kayo bagay, depende sa load kang building, no? Yan. So, igwa kitang araw kayo ng mga proposed sites. May 4 floors lang, may sa Balatas. Pero pwede, dagdag lang. Siyempre, normally baga, pag condominium, ang yaon man dyan sa baba, may man yan, may pro-frontier man yan, frontiera man yan, may clubhouse man yan. May clubhouse man yan. So bako naman yan paningaro lang open space pa din na pwede magpardara talagang sa mga. So siya, man siya sabi nga kayan si development plan kang kuya na iyan, kang proyektong iyan is at par man kay mga private developers. So, maray na talaga. No? Mahihiling mo talaga na pag ika naka-star, tapos hali ka sa sarong slum area, made-develop mo, mare-restore mo talaga ang dignidad mo. Pag nahiling mo na dyan ka na naka-star. Yan mga tuga ang kwenta, si dignidad. Si dignity of a human person. Minsan, yun na bagay na ako ngayon halit na lang yan, sa kudyana sana. So, tapos ganyan, bigla ka naka-star sa condominium. Yan. Diba? Condominium. Diba? Tapos, baka malingawan ta. Sa roos na aspeto na tututukan ta sa project na ni si formations. Formation, Kang residents kasi
ang success tayo hiling mi kasi ang success kang project na di bako man si gayon kang condominium, si technical, Si disiplina. si disiplina. Ay, yuta. At saan kayan, may condominium ang kuta na ang sablayan sa luwas kang condominium. Oh, bako lang yan. Dapat kag pagyaong ka mo dyan iribanan sa Sarong Tower, dapat magbararkada. Hurugos man ka mo. At saan kayan, Ganing- sige ka mong garapuan mag-agom sa laog. Yan ang babantayan ta pa sa mga Yan, maabot Johnny, na panahon. bantayan mo yan, Johnny. Ay, dabagay, dahil ka na palang pwede, Johnny. Igwa ka na ng housing component, housing unit. Yan. So, bueno pa di, pagirumdum na lang sa to mga paraan tabay, aram ko pati, haranina sa itong groundbreaking. Iyo, aranina, ang groundbreaking ta will be on March 16. Dito lang aram kung morning o afternoon. Iyo, tapos ang satuyang ano po, hinihiling na start of construction baka May. May. Pag tapos lang po ining ibang mga proseso ta, mga ibang documentations like signing of MOA, signing of MOU, groundbreaking, dire-diretso na construction. Actually, sa March 16, maabot si Pag-ibig CEO, Ayo. yaon si DSUD Secretary, yaon si Maabot mga national si- government officials. Mangyayari ang mga pirmahan. Ayo. Kaning Ayo. mga memorandum of... although sa DSUD, tapos na. Tapos na si pirmahan sa DSUD kang February 28. Kumbaga, done deal na ito. Done deal na ito sa in between the city government and DSUD. Kuya na kita. So, itong sa Pag-ibig na sana. Pag-ibig saka sa duman sa developer. Developer, yan. May developer na pala. Ano? May higa developer na. So, ibig sabihin kani dire-diretso na talaga. Dire-diretso na ang programa. Araw kang ibang mga programa kang syudad, bako in drawing. Bakon drawing. Bakon Totoo drawing. Totoo ni. Yan. So, bueno mga tugang, paring Eric, baka may kuyan, pagiramdam lang, then mapaaram na kita. Ayo, i-download po nindo si forms duman sa post po ni Mayor. Igwa duman link na para ma-download nindo si form, application form. Kung dahil man nindo ma-download, magdiretso po kamo sa samuyang opisina sa Department of Sa Housing Settlement. Housing Settlements and Housing and Settlements Development Office. Duman sa likod kang post office. Sa ni sa Comelec. Tapos i-submit po nindo tulo sa mo nganing pre-qualify, pre-validate pa proseso na yung mga yan. Nganing by May, puunan ta na po ang pag-imbitar sa mga aplikanteng approve kang Pag-ibig. As in, pagbilog kang Homeowners Association. Pagbilog kang Homeowners Association. Association. Importanteng maray ang Homeowners Association. Ang pangaran po kayo ni yung pilot site ta sa Balatas, Naga Legacy Residences. Social. Yan. Dapat social man talaga dapat ang itsura kayan. Anyway, sa 16 mahihiling ta na ang itsura. Iya po. Mahihiling ta na ang itsura kayan. Ang nagigibo kayan mga tugang si mga arkitekta digdi sa City Engineer's Office. Mahihiling ta naman ang anong magiging ladawan ng sa tuyang mga condominium units dyan sa Balatas. Yan. Bueno mga tugang, inabutan na po kita kasuyang panahon sa programa. Liwat po sa mga pagpadyos mabal sa itong pag-antabay. Sa kapos po nakaantabay sa itong mga partner radio stations, nagdalan sa itong social media pages, sa mga nag-antabay sa YouTube. And of course, sa tuloy pong bisita, Sir Eric Salvino, kan Housing and Settlements Development Office, ang Housing Division Chief. Si Sir Ronnie kaya, sibot-sibot na maray, kaya si Sir Eric ang pigpadara sa tuya ngunya na aldaw. Kaya nagpapasalamat po kita. Mga tugang, salamat po sa itong pag-antabay sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nani Diasis, kan mga pag-iribaming pamayo, kan mga manlain-lain na departamento digi sa gobyerno lokal kang Naga. Mabalos po sa itong pag-antabay, digi sa programang sa itong Aramon, ini po ang sinyong lingkod, Allen Rayondanga. Sa itong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.